Voina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir ho le tur chu K.Hminga Siar Lalnu ti hla sakha guitar fingerstyle in perda kan zir ho le don ni hela hi masabera chuan kan zir tur chin karam play chhok masalenga chuan step by step in kan zir ho le don ni ama sabera chuan a intro kan enanga a intro a first line jutin a kal don ni tihana kalang masabera chuan d kan hmetanga te kan pikang fourth third fourth kan ti photanga chuan first second third in azui liang fourth third fourth first second third tikhana chuan e kan lutanga fifth fourth third kan tianga second kan lu khanin kuzung te khanin mo kuzung hete kan hmetani chuan kuzung u kan ti phei mai nga kai chon tiang kan hmeta kuzung te in second string third fret kha kan vati pheianga te kan tiang fifth fourth third second third fourth kan tianga fifth fourth third second third fourth tikhan chuan G kan lutanga 6th string third fret le second string third fret ka hmeta 6 4th third second third fourth in a kal liang 6 4th third second third fourth tikhana chuan e kan lut lenga ta hian 5th 4th third kan topanga 5th 4th third chuan te kan tiang kuzung te ma kuzung u po kan hmang thei kuzung chalin second fret a third string kan hmetanga chuan third string second fret atang khan fourth fret a kan va hammer on pull off anga kan va hem phota cho kan pot thlale ni chu tikhana bulchen kan tilenga kalang chuan a intro a second part chutin a kal le don ni tikhana kalang masabera chuan d kan hmetanga fourth string open le first string opening kan tiang hei kan da sonang fourth string open le first string opening kan ti rualanga ti hian hamiri rual khan kuzung u lai hianin first string second fret a kan hammer on tikhan chuan d kan hmetanga third second na zui liang tikhan chuan kan da son lenga hi first string open le second string third fret kan ti riduna chuan timi kan ti rik nuwa khan kan da le lenga hrui hnoi pahnih kan ti ri leng tikhana voi hni kan ti ri ni chu tikhana tikhan chuan e kan lutanga
A kan meta 5th string open le 1st string open kan tiri du na nga chuan 4th third in a zui le nga chuan kan tia nga kuzung te kan da phei le nga 2nd string 3rd fret a chuan 1st string kan open le tikha na tikhan chuan hnuatin a kal le na masabira chuan 6th string 3rd fret le 1st string 3rd fret kan tiri du na nga chuan 4th third in a zui nga chuan kan tiri le nga 1st string 3rd fret ka chuan 1st string 2nd fret a vai kan open tikha na hemi kan open roll khan 5th string open yang kan tiri du nang tikha na chuan a first ka soi tak kha kan tiri le nga chuan e a vai khat kan strum ang chuan kan slap ang tikha na a vai khat abul chuan kan tila chinang a kalang chuan a verse kan lutang a verse tin a kalang tikha na masabira chuan D kan hmet le nga chuan 3rd string kan tiri le nga chuan 4th string open le 1st string open kan tiri du na nga kan tiri roll khan 1st string 2nd fret a kuzung line kan hammer on nga tikhan chuan D kan hmet le nga 3rd 2nd 1st in a zui thale nga chuan khami kan ti hnuwa khan te kan pulo tikha na ma hmet lawin tlampanga ha kan pot thlang 2nd fret a khan 1st string khan tikha na tikha na chuan khami kan pot thlang rol khan kan tiri ang 2nd string 3rd fret a khan chuan 5th string kan open anga chuan 2nd string 2nd fret a tikha na cho kan slap ang vai khat le kan hammer on na chuan 3rd 2nd 1st in a zoi kan pull over 2nd string 3rd fret a 5th string open 2nd string 2nd fret a tikha na cho kan slap tikha na chuan a verse a 2nd line a chuntin a kal leang tikha na masabera chuanin 2nd string 3rd fret a vai khat chuan 2nd fret a vai khat 2nd string a tho chuan G kan hmetanga 6th string 3rd fret kha chuan 2nd string open e kan tiri du na chuan 1st string 3rd fret a vai khat chuan kan slap ang kuzung puin tikhan chuan 1st string 2nd fret a vai khat chuan kan pull off ang tikha na chuan MIZO khan 1st string open le 5th string open kan ti dun leang kan slap leang tikha na tikha na kalang vai khat abul changin a verse kha kan tila chinang a tikha na kalang chuan a dot le chen tin a kal le don ni masabera chuanin D kan hmet le nga 3rd string kan tiri le nga mang miang bok khan 1st string open le 4th string open kan ti du na nga kuzung pui le kuzung line chuan 1st string 2nd fret a kan hammer on halang tikha na tikhan chuan D kan hmet le nga 3rd 2nd 1st in a zui nga chuan khamiri lai khan kan pull off nga langa chu 2nd string 3rd fret a kan let nga lang orang deuh lekin kami speed ang vel khan
chuan second string third fret voi khat kan ti rik nu khan voi khat kan ti ri lenga fifth string open e kan ti du na chuan khamino kan pull off ang second string kha second fret a ti kha na ti khan chuan kan pull off le chuan third string second fret a ti kha na hana kalang vai khat kan ti leng a ti hana kalang vai khat kan zir chin kan ti le chin ang a ti hana kalang atu da chun tena kal leang miang dau thau kha nia second string third fret a voi khat chuan second fret a voi khat chuan sixth string third fret le second string kan ti open leang chuan first string third fret a voi khat kan step leang ti kha na chuan kan ti leang first string second fret a voi khat kan pull off leang chuan first string open le fourth string open kan ti dun leang kan slip leang a ti hana kalang a verse mong chang in voi khat kan ti chin kan play le chin a kalang atu da chun ten kal leang ti khana sabera chuan first string second fret a kan hammer onanga chuan first string third fret a voi khat voi ni kan ti na khanin fourth string open ne kan ti du nanga chuan fifth fret a kan slide anga voi khat voi ni na kan slap ang ti khana chuan 7 fret atang khan 8 fret akan slide ang ti khana chuan 9 fret a first string 9 fret le fifth string 9 fret kha kan ti ri du na chuan ko zung chalin first string 7 fret akan va ti ri leang kan slap leang ti khana ti khana Hlinga kan thiam to adu da chun kal leang ti khan masabera chuanin first string second fret atang khan third fret akan hammer on ang dui te pana ti top theya du le te point chuan second fret a vai khat first string kan open lenga kan ti roll khan kan open door khan fifth string kan open chuan first string kan open lenga kan slip anga ti khan adu da chun tina kal le don ni ti khan ama sabera chuanin first string second fret kan hammer onanga chuan third fret a voi khat kuzung te ka hmang kuzung te ka man na chan chu het lai vel wa khoi vel kharim chang bi ka chuanin voi khat ka ti rik nu a khanin fourth string open nen ka ti ri rol lenga voi khat chuan fifth fret a ka slide anga chuan seventh fret a voi khat chuanin first string second fret a voi khat ti khana cho ka slap leang ti hana kalang kalang adot le chuan tina kal le don ni
ama sabera chuanin second string third fret ta khan voi khat kan tiringa chuan second string second fret ta voi khat chuan G kan metanga G hi tian kan met dona 6 string third fret ta kuzung pui na chuanin second string open ne kan ti du na chuan second string third fret le first string second fret kha kan ti du third fret kha kan ti rualang o kan thai chawa gana kan slepanga tun tenakal le tikan masabera chuan first string second fret ta kan pull off ang chuan fourth string open le first string kan ti open anga chuan a open rual khanin first string second fret ta kan hammer on a chuan kan pull off le ang khana tinakal le ang tikhana masabera chuan first string second fret ta kan hammer on pull off kan ti le ang chuan kan vai khat kan ti le nga first string open in chuan fourth string open chuan second string third fret ta vai khat tikhana chuan D sus4 kan metanga chu D kan meta kuzung te in first string third fret kan bela chuan first second third kan tianga chuan kan strum thlang D pa ngai tikhana tikhana kalang ta chen kan tile chinanga tikhana kalang headline kan thiam chin englo chang khan kan tile chinang a tikhan kan thiam chin chu kalanga tu ta chun tin kal le ang kalang ama sabera chuanin first string third fret atang khan fifth fret kan slide anga chuan second string third fret atang khan fifth fret kan slide lenga hemia hi chuanin fifth string open kan ti du nanga ana chuan second string third fifth fret kan voi khat kan ti lenga chuanin first string seventh fret atang khan eighth fret kan slide phenga kan let leng tikhan chuan first string 7 fret voi khat kan ti lenga chuan 5th fret kan leta tikhana chuanin first string 5th fret kan le metanga 4th string 3rd fret nei kan ti redun leng chuanin first string 3rd fret voi khat kan ti lenga kan slepang tikhana tikhana dota chun tin kal leng first string first fret voi khat kan pull off ang chuan C kan metanga first string open le fifth string third fret kan ti du no chuan adu da chun tin kal le do ni tla chen kan ti chinang tikhana masabera chuanin first string third fret voi khat tikhana kan slap nga lang chuan first string kan open lenga chuan second string third fret voi khat chuan second string third fret ka voi khat kan ti lenga chuan sixth string third fret nen kan ti du nanga khana voi khat ta chen kan ti la chinanga kalang chuan adu da chun ten kal le first string kan open anga second string third fret voi khat first string kan open lenga chuan first string open le fifth string open kan ti dun leng tikhana ta chen kan ti le chinanga
ta chun tin kal le don ni na kalang chuan tuna karon play ta kha ama ka soi tak nen khan ein an na lai tam taka oma chu chu tian na kal don ni ta thlen khali na nga chuan first string third fret away khat kan tir lenga kan slip pang ta thlen khali na nga ni chu a ti khana kala adu da chuan tian na kal leng a no 8th fret first string a chang khan 10th fret a kan slide ang chuan first string 10th fret le 5th string 10th fret a kan ti dun leng so kan slip leng ta chang kan ti leng di khana kalang ta chang kan ti le chin ang ado ta chuan tin kal le don ni ti khana kalang masabera chuanin first string 5th fret a chang khan 7th fret a kan slide ang chuanin first string 7th fret a chang khan 8th fret a kan slide le kan slide khan 5th string open and kan ti dun ang chuan first string kan open lenga ti khana so kan slip leang adu da chon tin kal le don ni dikhana masapera chuanin first string third fret a chang 5th fret a kan slide anga chuan first string 5th fret le 4th string third fret a kan tiri rol lenga chuan first string third fret a vai khat kan slip leang dikhana chuan first string third first fret a khanin kan pull off le chuan a kan lut anga 5th string open le first string open kan ti du na chuan third string kan ti lenga chuan first string 2nd fret a kan hammer on na chuanin kan vai khat kan open le tikhana khami first string open le 5th string kan open jo kan slip zewang tihana kalang katan kan tila chinang tikhana kalang katan kan tila chinang chuan a lu nuwa khanin d chang bokin a verse ngai khana kwal leng a verse hi a chang chuanin g baseline ni kuzung puiten karon meta ke chuna all sam zo kadin dang ni chon in du le heipo kan mang theya heipo kha mase tu fingerstyle a hi chon g mena hen kuzung hui mangila kuzung chang dang hi a flexible du bi ka nge a man tlak du bi ka mo khami ni wang khanin man te all sam bi ka wang khanin karon soi me ni chu
tikhanin a hla chu chhuak anga dulen phuabel theya dule ka play ang chi che pokhan in zir theya fingerstyle chu mani du thupon a chei moi cheu thei ti ha kan shedon ne a chuan tuna ka guitar lesson ron siam hi hlawkpui ngei ka ringa hlawkpuia in lo thiam pui ani chuan khongai takin min lo like min lo subscribe ve ula la le peka lesson le turte ron request le zel ula ti le zel kan tum don nia in java in mang cha le vek ule